Pegai perintah ti meruan. Aram kitai nyanyi lantang. Alleluia. Udah tabit pintu neraka, udah buka pintu serega. Tusi berita enggau bendar. Alleluia. Ulih piring atas rega, Tuhan ngasuh kitai dengar. Lalu kitai selalu nyanyi. Alleluia. Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Pagi tu aku deka ngelaluka kitai kelebih agi kitai ulih sama-sama begempuru ba atur sembiang Spiritual Communion ari Easter. Aram kitai sama-sama nyedia diri kitai. Alleluia! Kristus udah angkat idup baru ari mati. Iya amat udah angkat idup baru. Alleluia. Sampi penuchi, kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti ka deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi pergam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala ti rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai so pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal nak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemandu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama-sama nyebut muliaka Allah Taala dalam endur ti pemandu tinggi. Muliaka Allah Taala ti endur ti pemandu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk di mua kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi diletakka Minggu Easter. Tuhan ti pun semua pengidup enggau kuasa. Ulih pengangkat Anak Nuan ari mati, Nuan ngalahka pemati enggau dosa lalu ngaga semua utai nyadi baru dalam Iya. Asuh kami, ti mati ke dosa lalu idup ke Nuan, dalam Jesus Kristus tau megai perintah enggau Iya dalam mulia. Iya ti diberika kami puji enggau basa, mulia enggau kuasa sama enggau Nuan enggau Roh Kudus ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari Injil Kudus ti ditulis Saint Mark, bagi 16, berengkah dibacha ari ayat 1. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Udah bekau Hari Sabat, Maria Magdalin, Maria indai James enggau Salomi lalu meli rempah ngambika sida ulih nata bangkai Jesus. Tumu pagi Hari Minggu, lebuh mata panas udah tumbuh, sida mansang ngagai kubur. Sida udah berandau enggau pangan diri, Sapa deka maringka batu nya ka kitai ari mua kubur nya? Lebuh sida malik, sida meda batu nya endang udah dibaringka ari mua kubur nya. Batu nya besai amat. Lebuh sida tama ngagai kubur, sida meda siku orang bujang ke ngena baju panjai ti burak duduk mua ari kanan. Sida lalu takut. Tang ku iya bejaku enggau sida, Anang takut. Kita ngiga Jesus orang Nasaret ke udah diregang. Iya udah diangkatka idup baru, iya nadai ditu. Peda kita endur alai sida udah ngalika iya. Tang mupuk kita, lalu padahka ngagai sida murid iya enggau ngagai Peter, Iya mupuk dulu ari kita ngagai Galili, din kita deka meda iya, munyi ti udah dipadah iya ngagai kita. Nya alai sida pansut lalu rari ari kubur, laban sida balat takut sereta balat alit ati. Lalu sida nadai madahka utai nya ngagai orang, laban sida takut. Tu Injil Kristus. Dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Meri selamat Hari Besai Easter ngagai semua kita ti ulih ninga jaku ajar aku tu lalu enggau besembiang baka ke pagi tu. Tiap taun kitai ngerami Hari Besai Easter. Hari tu dirami semua Kristian seluruh dunya. Tu meh hari Kristian di serata dunya besaksika pasal pengangkat Tuhan Jesus Kristus ari mati. Nitihka atur Gerija Anglika, sebedau Hari Easter iya nya musin Lent. Musin Lent diintu sepengelama empat tauka lima minggu nyentuk ngagai Hari Minggu Daun. Nampung Hari Minggu Daun iya nya Minggu Kudus. Nama utai ti udah nyadi ti nyadika kebuah kitai ngerami Hari Easter? Kitai deka meda kebuah hari tu besai bendar reti nitihka pansik semua penulis Injil enggau sida murid Jesus ti nyadika saksi bendar utai tu dirami kitai datai ngagai sehari tu. Nulis surat iya ti keterubah ngagai Kristian di Korint, Paul nulis, Nyadi diatu menyadi, aku deka ngasuh kita ngingatka Berita Manah ti udah ditusui aku ngagai kita, ti udah diterima kita, ti alai kita bediri tegap. Berita Manah nya nyelamatka kita, enti kita bepegai teguh ba jaku ti diajar aku ngagai kita. Nyangka ke nyangka meh kita semina arap ngapa. Laban aku meri ngagai kita utai ti pemadu beguna ti udah diterima aku, iya nya, Kristus mati ketegal dosa kitai, munyi ti ditulis dalam Bup Kudus. Iya dikuburka lalu diangkatka idup baru ba hari ti ketiga, munyi ti ditulis dalam Bup Kudus. Iya lalu pegari di mua Peter, lalu udah nya pegari di mua semua sida ti 12 iku. Udah nya, iya pegari di mua lebih 500 iku murid iya sereta sekali. Mayuh sida nya agi idup diatu, taja pan sekeda udah mati. Udah nya iya pegari di mua James, lalu udah nya di mua semua sida rasul. Penudi iya, iya mega pegari di mua aku. 1 Korin bagi 15 ayat 1 ngagai ayat 8. Nama berita manah nya ti ditusui tauka udah ditusui Paul ngagai Kristian di Korin? Lalu nama berita nya ti udah ti tau ulih nyelamatka sida enti sida bepegai teguh ba jaku ti diajar ti dipadah Paul ngagai sida? Aku meri ngagai kita utai ti pemadu beguna ti udah diterima aku, iya nya Kristus mati ketegal dosa kitai. Iya dikuburka lalu diangkatka idup baru ba hari ti ketiga. Ni enda pengamat Berita Manah pengangkat Tuhan Jesus Kristus tu kini? Iya pegari di mua Peter, di mua semua sida ti 12 iku, di mua sida 500 iku murid iya sereta sekali. Mayuh sida nya agi idup diatu, taja pan sekeda udah mati. Iya pegari di mua James, di mua semua sida rasul. Iya mega pegari di mua aku. Tu orang ke meda, ke nyadika saksi Tuhan Jesus Kristus amat udah angkat idup baru. Kitai udah ninga pengaku ari Paul. Iya dudi agi nyadi murid Tuhan Jesus enti bebandingka enggau sida Peter, James, John enggau sida ti bukai ti begulai enggau Tuhan Jesus batang tubuh. Ku Paul, Aku tu rasul ke pemadu mit ari semua bala rasul, lalu enda patut dikumbai rasul laban aku udah merinsaka eklisia Allah Taala. 1 Korin bagi 15 ayat 9. Di Caesarea, bisi siku pemesai soldadu ke badas sereta nangi ke Allah Taala, lalu dibasa semua orang Judah. Nama iya Kornelius. Iya udah ngempuruka semua kaban belayan enggau pangan iya di rumah iya, sereta nganti penatai Peter. Di rumah Kornelius, Peter besaksi. Kesatu, Allah Taala endang amat enda bepilih mata. Dalam semua bansa, barang sapa nangika Iya lalu ngereja utai ti ngena, sigi dikerinduka Iya. Kedua, Allah Taala ngajar pemaik ulih Jesus Kristus, ke nyadika Tuhan ke semua mensia. Allah Taala bisi enggau iya. Iya dibunuh ba kayu regang. Allah Taala ngangkatka iya ari mati ba hari ti ketiga, lalu ngasuh iya pegari, ukai ngagai semua orang, tang ngagai kami ke udah dipilih Allah Taala nyadi saksi, ke udah makai ngirup enggau iya udah bekau iya ti angkat ari mati. Surat pasal Kereja Rasul, bagi 10 ayat 39 ngagai ayat 41. Peter seduai Paul sepenemu sama besaksi madahka Jesus dibunuh datai ke mati, dikubur, diangkatka ba hari ti ketiga. Iya pegari. Dalam Injil Saint Mark, penulis nya madahka indu tiga iku ti udah datai tumu pagi hari Minggu di kubur Jesus, meda siku bujang ke ngena baju panjai ti burak duduk mua ari kanan. Injil Saint Luke madahka sida indu nya tama ke dalam kubur nya betemu enggau dua iku orang ke ngena gari ti beperenching, bejaku ngagai sida. Lalu dalam Injil Saint John, penulis Injil tu nulis, Maria nilik ke dalam kubur lalu tepedaka dua iku melikat ke ngena gari burak duduk ba endur alai bangkai Jesus udah digalika. Siku mua ari pala lalu siku mua ari kaki. Matthew nulis, sida indu nya tepedaka siku melikat Tuhan. Gamal melikat nya baka kilat, lalu gari iya burak baka seleju. Nama utai ti disebut sida ke ngena baju panjai burak tu ngagai sida indu nya? Iya udah angkat idup baru. Injil Saint Mark bagi 16 ayat 6. Iya udah diangkat ke ari mati. Injil Saint Matthew bagi 28 ayat 6. Hari Easter, hari pengangkat Tuhan Jesus ari mati. Pengangkat Jesus ari mati udah netap ke ia endang amat anak Allah Taala. Munyi ke diaku ia ngelama-lamanya. Allah Taala ti ngangkat ke Jesus ari mati ba hari ti ketiga, ku Peter, ukai kuasa-kuasa bukai. Jesus dikumbai anak Allah Taala oleh Roh Kudus. Laban pengangkat Jesus Kristus Tuhan kita ari mati, ku Paul dalam surat dia ngagai Rom bagi 1 ayat 4. Laban anak Allah Taala ngasi ke Allah Apai datai ke mati, nya alai Allah Apai ngemulia ke Allah Anak ngau pengangkat dia ari mati. Oleh pemati ngau pengangkat Jesus ari mati, semua mensia ti arap ke ia, dia tu udah digagak lurus, diselamatkan ari pengeringat Allah Taala, lalu dibaik berbaik ngau Allah Taala. Rom bagi 5 ayat 9 ngagai ayat 10. Aku mai kita ngetu ndak lama medok berkat ke diberi Tuhan Jesus ngagai kita bawa pengangkat dia. Kesatu, digagak lurus. Kedua, diselamatkan ari pengeringat Allah Taala. Lalu ketiga, dibaik berbaik ngau Allah Taala. Nyok tadi nunjuk ke mensia udah ngejang jauh ari Allah Taala ketegal penyalah ke digagak sidak. Nya alai endang patut semua mensia ngenjuk sembah ngau terima kasih ngagai Tuhan kita Jesus Kristus. Oleh ia mensia digagak lurus, diselamatkan ari pengeringat Allah Taala. Lalu ketiga, dibaik berbaik ngau Allah Taala. Tu utai ti enda ulih dibuai darah sapi ngau darah kambin munyi ku Hebrew bagi 10 ayat 4. Lalu dalam 1 Korin bagi 6 ayat 9 ngau 10, Paul ngajar utai ti kerja mensia ti ngujung ke sidak enda ulih bempu perintah Allah Taala. Ku Paul, kati kita enda nemu orang ke jai enda ulih bempu perintah Allah Taala. Anang nipu diri. Orang ke ngerja ulah ti kamah, tau ke nyembah kerambok, tau ke butang, tau ke lelaki beleman ngau lelaki, indu beleman ngau indu, tau ke encuri, tau ke amuk, tau ke pemabuk, tau ke bejaku ke orang, tau ke perumpak, enda ulih bempu perintah Allah Taala. Terang benar Paul ngajar, utai ke dikerja mensia endang jai ba mata Allah Taala. Nya alai oleh pemati Tuhan Jesus Kristus, semua ti arap ke ia deka boleh selamat. Utai ti enda ulih dikerja piring ti diberi mensia, semina Tuhan Jesus aja ulih. Ia udah dibunuh ketegal dosa kitai, lalu udah diangkat ke ari mati, ngambika kitai digagak lurus di mua Allah Taala. Rom bagi 4 ayat 25. Pengangkat Jesus ngamatka jaku Allah Taala ti ditulis dalam bup Mazmur bagi 16 ayat 10. Nuan nyaga aku ari kuasa pemati, lalu nuan enda ninggalka aku di dunya pemati. Saint Peter ngajar ku iya, laban David udah bejakuka pasal iya munyi tu. Nuan enda ninggalka aku dalam dunya pemati, tauka nejuka nembiak nuan ti kudus but. Surat pasal kerja Rasul bagi 2 ayat 25 ngau 27. Jesus Kristus endang Allah Taala. Ia endang Allah Taala kenyau ari pun munyi ku Injil Saint John bagi 1 ayat 1 ngau ayat 2. Enti Jesus mati lalu nadai pengangkat, nama pengerugi ba kitai ti udah arap ke ia dah. Ku Paul, enti Kristus nadai udah diangkat ke hidup baru, retinya pengarap kita nadai guna. Lalu kita agi mengkang di dalam dosa kita. 1 Korin bagi 15 ayat 17. Laban ia udah hidup baru, nya alai kita ndak lebu arap ke ia. Laban ia udah hidup baru, semua tu udah diajar, disebut, disemaya ia deka nyadi magang. Pengangkat Jesus Kristus meri penetap ke pengangkat semua orang ti arap ke ia. Paul bersaksi dalam surat ia ti keterubah ngagai orang di Korin ku ia. Laban semua mensia mati dibai Adam, nya alai semua mensia deka hidup dibai Kristus. Sapo ti merintah tau ke nguasa penghidup nuan ngau aku datai ke saritu? Jaku Bup Kudus nang terang amat, dibai Adam mati, dibai Jesus Kristus deka hidup lalu hidup meruan. Kita siku-siku bisi kuasa atas penghidup diri. Enti kita agi ngemendarka diri dibai roh-roh ti bermunsuh ngau Allah Taala, ndang ngujung ke mati belama-lama. Tang ti kita ensuruk ngagai kuasa ti udah ngangkat ke Jesus ari mati, arap ke Allah Apai ti udah ngirum ke anak ia, lalu ninga jaku ia ti udah datai ke dunia tu nyadi mulut Allah Taala, serta mandang ke Allah Taala, deka hidup. Nya alai menyadi, pilih lalu gaga pemutus hati, minta diberi Jesus, minta dibai Jesus, minta ia nyadi ke pengibun kita, laban ia siku ari ia siku aja jalai nuju pemendar, penghidup ti meruan, ia siku aja nusui utai ti benar ti tau dikarapka. Nya alai ba hari Easter ke taun tu, awak ke kita nyambut ia jadi ke raja kita. Ba hari Easter taun tu, awak ke kita ngelala ia ti Tuhan. Awak ke hari Easter taun tu, kita berterima kasih ke pengawa tu dah dikerja ia ngari ke kita. Ia nya nyelamat ke kita ari pengeringat Allah Taala. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. When darkness filled the sky, the day that Jesus died, in. To conquer death and sin, risen to bring us home again. Alleluia, He lives. Alleluia, He is risen to set the captives free. Oh, He is risen to ransom you and me, to bind up every broken heart, to conquer death and sin. Risen to bring us home again. Risen Batang pengarap Kristian, kitai sama-sama nyebut. Kami arapka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diada ke Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, Iya diangkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Besampi kitai. Allah Taala ti pun selamat ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kitai. Iya ti pengibun besai kitai ti domba Iya. Ngasuh kitai ngereja enggau betul semua pemanah nitihka peneka Iya. Apai kami ti Pemadu Bekuasa, kami besampika eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Nuan ba kami. Taja pan enda betunga mua ba pangan diri, tang digempung dalam pengasih Nuan ti pemadu besai dalam tiap endur kami begelumu besembiang baka ke pagi tu. Kelebih agi kami ngingatka kediri kami ulih pengangkat Jesus Kristus ti kitai ari mati udah merika kitai pemenang sereta merika kita pengandal enggau selamat dalam pengarap kami. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap kami dalam Anak Nuan, Yesus Kristus ti nyadi jalai, pemendar enggau pengidup kami mensia ti taluk enggau perintah Iya ba dalam dunya tu. Ngajar kami, awakka kami ukai semina ningaka jaku Nuan tang kami ngadu iya dalam pengidup kami. Maya kami nyadi ke domba Iya. Tuhan ningaka sampi kami. Kami besampi nengah ke perindu Nuan, awakka Nuan enggau semua tuai pengarap eklisia Nuan, bishop, padri, semua sida bukai ti udah dipilih Nuan ngenataika Berita Manah, ngajar lalu ngansakka mensia ngingatka pengidup meruan enggau likun sama enggau Nuan ti menua serega. Di diocese tu, kami minta pengasih Nuan ngiring sereta ngering ka Bishop Donald Jude enggau sapit iya Bishop Nelson Ugas, semua padri enggau semua sida pengetau bukai Nuan. Di Saint Columba tu kami besampi ke Archdeacon Stanley Bunseng, Father Villy, Father George, Father Augustine, sida deacon, subdeacon, lay reader enggau raban gerija ti bukai. Kami mega deka nyerahka semua ministri pengawa gerija ngagai iring nuan, semua orang Kristian dalam parish tu, awakka pengarap sida enda lemi tang kering belama nengahka jaku nuan ti pemadu bekuasa. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua kami tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengerurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Beri berekat nuan ke semua kami, ke kami ke sebilik, ke pangan kami, sereta ke orang ti diau semak enggau kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri, baka Kristus ti udah rinduka kami. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi maya tu kitai ngingatka sida ti benung sakit. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penyusah, lalu berika sida pengaga ati ti deka datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama iya. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Columba enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama-sama nyebut. Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, kera Nuan ti empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Allah Taala ti pun selamat ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kitai. Iya ti pengidup besai kitai ti domba Iya. Ulih darah ti kena nanggam sepemekat baru ti meruan belama-lama, ngasuh kitai ngereja enggau betul semua pemanah nitihka peneka Iya, lalu ngerejaka mega ba kitai barang utai ti dikena dideka Iya. Lalu berekat Allah Taala ti Pemandu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amin. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Jesus Christ is risen today. Alleluia. A triumphant holy day. Alleluia. Aku.